Selamat hari Minggu ma banta ganupan, Minggu 21 Juli 2020. Sadari on, ipamasa hita do kebaktian Minggu Pelajar. Ase dear hita iurupi ganupan, terlebih ma hubani ganup pelajar. Hubani nasiam niombah nami, age pe belajar ibagas multimedia, tongtong ma hita marondos hubani Tuhan. Age pe belajar hita hun rumah gabe, tongtong ma hita tong marondos hubani Tuhan, ase ipargogoi Tuhan hita ganupan. Setiap Sabtu ibuka do gereja on jam 9 das hubani jam 12 siang. Jadi ise-ise hita na sihol mambere galangan, boi do roh hu gereja. Sonai ma age surat-surat na ihaporluhon humbani gerejanta, boi do ipangindo humbani pimpinan harian majelis jemaatta bani ari Sabtu ai. Na berikutni, rencana ni hurianta ibuka ma parmingguanta tanggal 5 Juli 2020. Selanjutni, tarima kasih ma hubani panditanta na mangidangi, sonai age singer, age tim multimedia pakon pemusik. Tarima kasih ma hubanta ganupan, selamat beribadah ma hita. Syalom, tarima kasih. Syalom, selamat hari Minggu ma hubanta haganup kuria. Sadari on, totap gabe hita maribadah i rumah gabe. Hita martanda ibadah sadari on i pasisir kantor pusat GKPS do. Mingguta sadari on Minggu Doktrinitas, ai ma bani tanggal 21 Juni 2020. Halani Minggu Pelajar do sadari on. Paima ibuka hita kebaktianta, ase ipasirsir hita ma dirinta. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ise do na boi tangkog hu dolog ni Jahowa? Ise do na boi jongjong bani ianan ni na pansing? partangan na borsih, ampa paruhur na pitah. Halak na so mandompakkon tonduyni bani na so margagan, ampa halak na so ra marbija laho manipu. Ia ma na manjalo pasu-pasu humbani Jahowa, pakon hapintoron humbani Naibata, na paluahkonsi. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Sitolu Sada, na martumpu do hanami panorang on, mangkatahon tarima kasih halani panramotionMu bannami. Malas do uhurnami nuan, laho pasangapkon goranMu na pansing in. Dompakkon Ham ma bohiMu bannami, ase lambin iahapkon hanami habanggalon ni kuasaMu. Paluahkon janah mampargogohi hanami bani ganup na masa bani goluhnami. Patotap Ham ma haporsayaonnami, halani domma ipadihut Ham hanami parrupei bani siteanon, na dob ibagahkon Ham hubani sagala na porsaya Bamu, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Hundul ma kuria. Ipuji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 404 ayat 1 pakon ni 2. Riap ma hita jongjong. Ibagas unduk pakon toruh ni uhur, martonggo ma hita. Sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, roh do nuan hanami hu lobei-lobeiMu, mambobankon dirinami. Isopotkon hanami ganup dousa, pakon uhur geduk na manrajai uhur ampa pikirannami. Ham ale Tuhan, tatap Ham ma hanami na doyuk on. Ham ale Tuhan, mangaku do hanami, gok dosa ampa hahurangan do hanami i lobei-lobeimi. Hotop do pitah pikirannami, iboban-boban hanami. Hurang porsaya do hanami bani kuasaMu, na boi patorsahon hanami. Holong ma Ham hubannami Tuhan, salpuhon Ham ma hahurangannami in, janah pasusi Ham ma hanami, ase borsih uhurnami mangihutkon Ham. Buei do hahurangannami hu-Bamu Tuhan, in ma tanggung jawab na dob iondoskon Ham bannami, ase iajari, janah ipodahi hanami niombah-Nami. Gati ope lang idalankon hanami in. Gap dope hanami bani horjanami, mambahen hurang perhatiannami hubani sidea, na patut sipardiateihononnami. Ham ale Tuhan, holong ma Ham bannami. Hotop do porsayanan hanami bani hapentarannami sandiri, ase hapentaranMu, parlahou pakon pangabaknami pe, gati do pataridahkon na botohan hanami marimbang Ham. Hanami selaku parhorja i tongah-tongah ni kuria in, hanami manatang sitalupan mandalankon pangajarion i tongah-tongah ni kuriaMu, marhitei parsahap, sonai age pangabaknami. Tapi lape ope ibahen hanami in gabe tanggung jawabnami, hurang ope panogu-noguonnami hubani kuria in. Ham ale Tuhan, marpanganju ma Ham bannami. Hurang ope hanami mambobai uhur ampa pikirannami, romban hubani podah na madear in. Hurang pongkut ope hanami mambasa Bibel, pakon marimbagaskon hataMu in. Holong ma Ham ale Tuhan, hubannami pardosa on. Sai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasahapan ni dosa. Martuah ma halak na dob sinasap panlanggaronni, na dob nirungkub dosani. Martuah ma halak, anggo seng ihira Jahowa bani hajahaton. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Hundul ma kuria. Ipuji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 299 ayat 1 pakon 3. Podah 2 ayat 1 das hubani 11. Ale anakku, anggo ijalo ho hatangku, anjaha iparimbagaskon ho titahku. Tongon, anggo dilo-dilo ho bani pangarusion, ipamalin ho soramu, mangindo hauhuron. Anggo ipindahi ho ai songon na mamindai pirak, anjaha itolih ho ai songon bani mata na pono. Jadi arusanmu ma biar dompak Jahowa, anjaha jumpah ho habotohon pasal Jahowa. Ai Jahowa do sibere hapentaron, humbani tanganni do roh habotohon pakon hauhuron. Ia do pasirsir pangurupion bani halak parpintor. Ia do gantar bani halak na bujur marparlahou. Ijaga do dalan ni uhur, anjaha idamotkon do dalan ni halak na daulat bani. Jadi arusanmu ma hapintoron pakon uhum, habonaran pakon sagala dalan na dear. Ai roh ma hapentaron ibagas uhurmu, anjaha marhite ma habotohon bani tondimmu. Uhur hapantason ma manramotkon ho, anjaha pangarusion siparjaga bam. Amen. Ipuji hita use Tuhanta marhitei Haleluya nomor 207 ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonari das ma hita hubani acara khusus, ai ma mambasa refleksi Minggu Pelajar. Refleksi Minggu Pelajar. Kita belajar agar kita memiliki pengetahuan. Pengetahuan adalah ruang luas untuk mengolah setiap pengalaman menjadi berarti karena pengetahuan memberi pengertian. Manusia yang berpengetahuan dan memiliki pengertian adalah manusia pembelajar yang hadir untuk terus berkarya dalam kehidupan ini. Pengetahuan dan pengertian pada akhirnya mendapat makna karena diisi kebijaksanaan. Hanya dalam penghayatan terhadap pengetahuan dan pengertian yang diterangi hikmat, maka seseorang menjadi berarti. Gereja dan sekolah sebagai lembaga adalah alat Tuhan untuk menyediakan ruang pembelajaran, ruang pengetahuan, ruang pengertian yang disinari oleh hikmat. Hikmat bersumber dari Tuhan. Maka kita memohon, biarlah hikmat Tuhan dianugerahkan bagi kita anak-anak Tuhan, agar kita dapat dipakai-Nya menjadi tangan Tuhan yang memberi pemulihan di tengah-tengah pandemi yang kita alami saat ini. Ya Tuhan kami Yesus Kristus, tangan-Mu membagi roti dan ikan, tangan-Mu memeluk anak yang disingkirkan, tangan-Mu merangkul orang buangan, tangan-Mu meredakan badai topan, tangan-Mu menyalami bangsa Samaria, tangan-Mu menjamah penderita kusta, tangan-Mu mendoakan murid segala zaman, bahkan tangan-Mu dipaku dan disalib. Tangan-Mu, ya Tuhan, tangan yang memulihkan. Maka kulipat tangan seraya bersembah, ya Allahku, berkatilah tangan yang memasak dan yang menyajikan, tangan yang menyapu dan yang mencuci, tangan yang menjahit dan menyulam, tangan yang menenun dan mengayam, tangan yang membersihkan dan membereskan, sebab tangan itu memulihkan. Ya Tuhan Yesus Kristus, berkatilah tangan yang merawat dan membalut luka, tangan yang menggotong dan membopong, tangan yang menyokong dan menolong, tangan yang menjamah dan membedah, tangan yang mengobati dan menyuapi, tangan yang menopang dan menyayang, tangan yang memijat dan mengurut, tangan yang menyembuhkan dan menghidupkan, tangan itu memulihkan. Ya Roh Kudus, berkatilah tangan yang menanam dan menyiram, tangan yang mencangkul dan menabur, tangan yang membudidaya dan menjala, tangan yang menjelaskan dan menunjuk, tangan yang mengasuh dan mengasih, tangan yang merancang dan menghitung, tangan yang membangun dan menegakkan, tangan yang menjinjing dan mengangkut, tangan yang memperbaiki dan menata, tangan yang menjajah dan berniaga, tangan yang mengemudi dan mengendali, tangan yang membela dan berjaga. Sebab tangan itu memulihkan. Ya Allah Tritunggal, berkatilah tangan yang mewarnai dan melukis, tangan yang mengukir dan memahat, tangan yang menulis dan yang mengarang, tangan yang mengetik dan yang menggrafik, tangan yang menciptakan dan yang mengubah, tangan yang memberi nada, tangan yang memetik gitar dan yang menabuh gendang, tangan yang menyusun dan merangkai, tangan yang merias dan menghias, sebab tangan itu memulihkan. Ya Tuhan, berkatilah tangan yang memeluk dan yang mendekap, tangan yang membuai dan membelai, tangan yang memberi dan menerima, tangan yang merestui dan memberkati, tangan yang terangkat dan terkulai, tangan yang menyambut dan memaafkan, sebab tangan itu memulihkan. Maka kulipat tangan seraya mengucapkan, berkatilah tangan-tangan ini, ya Tuhan, menjadi tangan yang memulihkan. Biarlah tangan kami Kau jadikan tangan-Mu, tangan yang membawa pemulihan. Amin. Paima itangar hita ambilanta na iboanhon ni pendetanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 399, ayat 1 pakon 2. Hita haganupan bapa inang, kita akan memasuki minggu kedua, Minggu Trinitatis. Sebelum kami menyampaikan firman Tuhan, marilah kita tunduk berdoa, martonggo ma hita. Puji-pujian, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, Ham Tuhan Naibata Bapa nami. Bani haganupan idop ni uhur, holong ni atei-Mu na dob ijalo hanami. Mambahen boi hanami Tuhan, mangadongkon ibadah Minggu bani panorang sadari on. Tuhan, mangelek ma hanami. Pargogoi janah pasu-pasu Ham ma hanami haganup. Ase hata-Mu na sihol ijalo hanami, boi ai marianan ibagas uhur pikiran nami haganupan. Ibagas Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo mangelek hu Bamu. Amen. Hita haganupan, hata ni Naibata na gabe ambilan hu tongah-tongahta bani sadari on. Ai ma hata ni Naibata humbani 3 Musa bindu 25. Ipungkah humbani ayat 1, das hubani ayat 13. Sonon ma isobut hata ni Tuhan. Pasal tahun Sabat ampa tahun parolop-olopan. Nini Jahowa ma hubani si Musa i atas ni Dolog Sinai: Hatahon ma hubani halak Israel: Anggo masuk ma hanima hu tanoh sibereon-Kai bannima, maningon marparsaranan Sabat do tanoh ai bani Jahowa. Ibagas 6 tahun boi do tidahanmu jumamu, anjaha ibagas 6 tahun boi do paborsihonmu ranting ni hayu anggurmu, anjaha ipatumpu ho buahni. Tapi papitu tahunkon maningon marparsaranan Sabat do tanoh ai, ai ma Sabat bani Jahowa. Seng bulih tidahanmu jumamu atap paborsihonmu ranting ni hayu anggurmu. Ia sagat ni pariamamu seng bulih pariamaonmu, anjaha buah ni hayu anggur na pinaborsimu pe seng bulih patumpuonmu. Tahun parsaranan Sabat do in bani tanoh in. Ia gogoh ni tanoh in sadokah tahun parsaranan Sabat ai, gabe sipanganon ma ai bannima, bam ampa bani jabolonmu dalahi ampa jabolonmu daboru, sonai homa bani halak gajianmu ampa bani halak dagang na marianan i lambungmu. Dihut do pinahanmu ampa binatang na adong i tanohmu, gabe sipanganon gogoh ni tanoh in. Anjaha maningon hilaonmu do bam 7 tahun Sabat, ai ma 7 hali 7 tahun, ase dokahni na 7 tahun Sabat ai, ai ma 49 tahun. Jadi pahataonmu ma tarompet partingting ai, bani ari 10 bulan 7, bani ari parbiaran do pahataonmu tarompet ai bani sab tanohmu. Maningon papansingonmu do tahun pa-50-hon ai, anjaha tingtingkononkon haluahon i tanoh in, bani haganup na marianan ijin, maningon tahun parolop-olopon do in bannima. Mulak ma ijai haganup hu parbagiananni, anjaha ganup hanima hubani sindohorni. Tahun parolop-olopan do tahun pa-50-hon ai bannima. Bani panorang ai seng bulih hanima manabur, sonai homa mamariamai sagat-sagatni, atap mambuat buah ni anggur humbani hayu anggur na so pinauli-uli ai. Ai tahun parolop-olopan do ai, maningon pansing do ai bannima. Ia sipanganon ai ma gogoh ni ladang na sonin-sonin tubuh. Bani tahun parolop-olopan ai maningon mulak do hanima ganup hu parbagianni be. Ai ma ujungni, horas ma hubanta ganupan di Saribu Dolok, banyak marga Sipayung, hatinya baik dan rendah hati. Horas ma hubani nasiam haganupan par-GKPS Sijantung. Tuhan Yesuslah yang memberkati. Ai ma tongon. Hita haganupan, Bapa Inang, kepada para pemuda juga yang hadir pada ibadah kita minggu ini, bani judul ni hata ni Naibata na ondos hubanta sadari on, isobut ai ma pasal tahun Sabat ampa tahun parolop-olopon. Sabat dan tahun Jobel. Artinya, Jobel itu adalah berasal dari kata tanduk rusa, rusa jantan. Karena bagi orang Israel, tanduk rusa jantan ini, kalau kita pernah dengar namanya sangkakala. Dan ketika mereka merayakan perayaan besar, mereka akan meniup bunyi sangkakala. Anggo ibanta i GKPS, isobut ma ai marolop-olop atap marjubileum. Artini ai hubanta haganupan Bapa Inang, bani minggu sadari on, bani minggu paduahon minggu Trinitatis, ada undangan dari firman Tuhan kepada kita semua, supaya warga GKPS Sijantung marjubileum, merayakan jubel, marolop-olop, meniupkan bunyi sangkakala, pertanda kita bersyukur, berterima kasih kepada Tuhan. Halani ai hita haganupan, isobut hata ni Naibata na parlobei, disebutkan dalam 6 tahun, ketika mereka sudah memasuki tanah Kanaan yang sudah diberikan oleh Tuhan, mereka harus bekerja keras untuk mendapatkan hasil. Kenapa? Karena di sana Tuhan akan memberkati bangsa Israel di tanah perjanjian, tanah Kanaan yang diberikan Tuhan kepada mereka. Jadi selama 6 tahun mereka terus-menerus harus bekerja, dan di sanalah berkat Tuhan berlimpah. Dan pada tahun ketujuh, ai ma na isobut ni hata ni Naibata ijon, marsarang ma sidea. Tapi kata marsarang di sini bukan berarti tertidur, diam, tidak melakukan sesuatu apa pun. Tapi pada tahun ketujuh, mereka merenung, mereka bersyukur, mereka menghitung berkat-berkat Tuhan yang sudah mereka terima. Artinya hubanta haganupan Bapa Inang, adong do panorang hubanta hape untuk marsarang. Adong do panorang hubanta untuk berdoa, bersyukur hubani Tuhan Naibata. Kenapa? Karena Dia sudah memberkati kita selama 6 tahun. Lang pitah ai, Bapa Inang, tanah juga harus diberhentikan. Maningon marsarang do homa jumanta. Mungkin kita yang ada di Jakarta ini mungkin tidak ada yang berladang. Tapi kalau di kampung pasti banyak orang yang berladang. Jadi selama setahun seharusnya tanah itu harus diberhentikan biar dia jangan capek. Jadi anggo sonari hampir-hampir lang adong na mamparsarangkon juma. Ihorjahon terus. Padahal hita pe kalau terus bekerja pasti capek. Pasti capek. Karena kita terus bekerja. Kita bersyukurlah kepada Tuhan. Dia memberikan hari ketujuh waktu kita beribadah ke gereja. Jadi inilah kesempatan kita untuk menerima tenaga dari Tuhan. Karena kita memberikan waktu untuk Tuhan, boi hita marsarang. Itu yang pertama. Na paduahon, domu hubani hata ni Naibata ijon, 49 tahun kita disuruh bekerja terus-menerus. Tapi pada tahun ke-50, itulah namanya jubileum, jubel, tahun jubel. Dan pada tahun jubel ini, ada yang harus dilakukan bangsa Israel. Pada tahun 50 ini ada yang harus dilakukan orang-orang percaya. Aha ma ai? Na parlobei kita meniupkan bunyi sangkakala, pertanda kita bersukacita, pertanda kita mensyukuri semua perbuatan perbuatan yang Tuhan sudah nyatakan kepada setiap orang percaya. Lalu yang kedua, yang kita lakukan di tahun Jubili ini, kalau ada orang yang berhutang kepada kita, kalau ada orang yang menjual tanahnya kepada kita, tapi pada tahun ke-50 hutangnya harus dianggap lunas. Wah, ini luar biasa, Bapak Ibu. Itulah aturan di tahun Jubili. Budak juga harus dilepaskan, tidak boleh lagi menjadi budak. Artinya, tahun Jubel adalah tahun kemerdekaan. Kenapa? Karena kita melepaskan dan kita dilepaskan oleh Tuhan. Halani ai hubanta haganupan marhiteihon ni hata ni Naibata na ipondos hubanta. Naha do tongon hita homa, warga GKP Sijantung? Kita sudah pasti yakin do nami, lang adong hita na lang mangaku, pasti semua mengamenkan, mengiyakan kita adalah orang yang sudah diberkati. Amin, Bapak Ibu. Amin. Kita semua pasti mengamenkan kita adalah warga yang diberkati oleh Tuhan. Tidak saja dengan harta, tapi dengan kesehatan, kesempatan yang Tuhan berikan kepada kita, itu juga adalah anugerah terbesar dalam kehidupan kita. Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan, aku sekarang bertanya kepada kita semua yang hadir pada hari ini. Tangan ini adalah tangan kita dan kita bisa gerakkan. Kita bisa suruh memuji Tuhan, angkat tangan boleh. Baju ini juga bisa kita gerakkan. Lidah juga bisa kita gerakkan. Bahkan rambut pun bisa dipegang. Tapi ada satu pemberian Tuhan yang bukan milik kita. Dan itulah harta yang paling berharga, luar biasa kepada kita. Patahon ma bani nasiam haganupan, Bapa Inang, jolom nasiam do be tongtong nasiam, peganglah dadanya dulu. Rasakan denyut jantungnya. Sudah dirasakan denyut jantungnya sampai ketemu, ya? Ada suara tek, tek, tek. Lalu Bapak Ibu katakan stop. Tidak akan mungkin stop. Karena itu adalah pemberian dari Tuhan. Itu bukan milik kita. Ketika jantung kita stop, berarti kita sudah mati, Bapak Ibu. Wah, ini luar biasa. Dari tahun ke tahun, dari hari ke hari, dari bulan ke bulan, dia terus bekerja. Pemberian Tuhan yang luar biasa ini. Sehingga tidak ada alasan bagi kita tidak bersyukur, tidak berterima kasih, tidak berjubileum. Berjubileum, meniupkan sangkakala. Kenapa? Karena kita juga adalah orang-orang yang sudah ditebus, yang sudah dilepaskan oleh Tuhan. Hita haganupan na hadir bani panorang sadari on. Kita adalah orang yang sudah diselamatkan oleh Tuhan dari dosa-dosa kita yang begitu besar. Halani ai, naha do hita tongon bani suasana pandemi COVID-19 ini, ada terasa ketidakbebasan beribadah di gereja dengan baik, bergaul dengan sesama kita, bahkan mungkin pekerjaan pun ada penghalang, ya, untuk bisa berjalan mulus. Boi do hatahononta sonari, apa yang harus disyukuri, Bapak Ibu? Bani suasana virus corona, apa yang harus disyukuri? Pertama, mungkin virus corona ini memaksa kita untuk berubah diri, Bapak Ibu. Kalau selama ini, kalau ada orang yang meriat, na tarpasu-pasu, biayanya begitu luar biasa besar. Gedung saja pun habis 50 juta. Tapi dengan pandemi ini, bagi para pemuda silakanlah, melihatlah pada saat ini. Dananya kecil. Dananya kecil. Ini juga harus disyukuri ya. Karena ada kita juga sudah membelenggu kita. Orang miskin pun harus terpaksa membuat pestanya besar. Iya. Jadi dari sisi positifnya ada. Jadi saatnya lah sekali lagi para pemuda yang sudah berumur, saatnya lah untuk, ya, untuk bersepakat untuk menikah. Kalaupun hanya dihadiri beberapa orang saja, haleluya, terompet harus dibunyikan karena kita bersyukur. Karena dananya tidak seberapa. Kita tidak terbelenggu dengan adat budayanya, ya. Cukuplah datang tulang, datang makela, datang gereja, datang pendeta, kita makan bersama. Itu juga harus disyukuri. Artinya itu salah satu, Bapak Ibu ya, itu salah satu alasan kita bersyukur kepada Tuhan. Halani ai hubanta haganupan. Halani hita domma ipaluah Naibata. Kita juga sudah diselamatkan oleh Tuhan. Kita juga sudah dimerdekakan oleh Tuhan dari belenggu dosa kita, dari belenggu keterikatan-keterikatan selama ini. Apa yang kita harus lakukan? Pertama, jadilah orang yang bersyukur. Jadilah orang yang berterima kasih, bukan orang bersungut-sungut. Tiupkan bunyi sangkakala, pertanda kita adalah orang yang sudah diselamatkan. Siarkan berita Injil, kita adalah orang-orang surga, orang-orang yang sudah diselamatkan oleh Tuhan. Tidak ada alasan untuk bersedih, tidak ada alasan untuk menangis, tapi siarkan, bunyikan bunyi sangkakala. Itu yang pertama, Bapak Ibu. Jadi, para GKPS Cijantung maningon do menjadi warga na marmalas ni uhur. Amin. Amin. Maningon do menjadi warga na marmalas ni uhur. Sali nari, maningon do menjadi warga na marmalas ni uhur. Na paduahon hubanta haganupan. Kalau Tuhan sudah memerdekakan kita, tentunya kita juga harus melepaskan orang lain. Anggo dong utang ni hasomanmu, lunaskanlah itu. Anggaplah lunas. Jangan diingat-ingat lagi ya. Jangan diingat-ingat lagi. Mungkin ini sulit ya untuk dilakukan ya. Setidaknya ulang ipaksa-paksa ham ya membayar utangmu. Ya juga, apalagi sonari. Ipaksa ham ma membayar utangni, tapi situasi sonon lang mengizinkan ya. Artinya bere hamu bani kesempatan dari hatinya untuk membayar hutang. Tapi kalaupun nanti tidak dibayarnya, apa boleh buatlah. Kita yakin Tuhan akan melipatgandakan hutang yang tidak terlunaskan tadi oleh Tuhan ya. Halani anggo Naibata ma masu-masu, yakin do nami berkatnya akan berlimpah. Tapi lang ai na sihol padaskon hubanta haganupan. Kehadiran kita sebagai anak-anak Tuhan adalah orang yang melepaskan siapapun. Tidak boleh lagi menekan siapapun. Sebagai bos, sebagai direktur, sebagai eselon 1, sebagai penguasa, sebagai apapun kita, sebagai bapak, sebagai ibu, jangan lagi menindas. Jangan lagi penindasan. Tapi kita harus melepaskan, memerdekakan orang, sehingga dia pun merasakan, baik ham ma, anggo marutang kita, langsung enggak. Siapa di antara kita yang hadir ini merasa senang dia berhutang? Enggak. Anggo pajumpah kita pakon ni mambere utang hubanta, tidak lari. Kenapa? Tidak terbayar. Jadi bukan enak sebenarnya orang yang berhutang. Lang enak. Nah, halani ai hubanta haganupan, marhitehon ni hata ni Naibata sadari on ma ipaboa hubanta. Lepaskanlah. Bebaskan. Bebaskan ya. Anak-anak juga dibebaskan dalam arti jangan ditekan-tekan. Jangan dipaksa-paksa, apalagi dipukul dengan kekerasan, jangan. Para suami jangan melakukan kekerasan kepada istrinya. Amin. Para istri juga jangan melakukan kekerasan kepada anak-anaknya, kepada suaminya juga. Jadi tahun Jobel ini waktu kita melepaskan orang lain sehingga dia pun bisa bangkit. Dia bisa bersyukur, bisa berteriak, dan bisa membunyikan bunyi sangkakala. Salinari hubanta haganupan marhitehon ni ambilan hata ni Naibata sadari on. Na parlobei domma ihophop Naibata hita haganupan. Halani ai marmalas ni uhur. Domma ipasu-pasu Naibata hita haganupan. Halani ai puji ma Naibata. Domma isasap Naibata haganupan dosanta. Halani ai sasap ham ma homa dosa ni halak na legan. Domma ibayar Naibata lunas utang-utangta. Halani ai lunashon ham ma homa age utang ni halak na legan. Ase riap hita marmalas ni uhur haganupan, ulang tarbayar sidea, karena itu dia sudah nggak mampu lagi membayarnya, tapi kita paksa juga. Leganan do kaya do bana, itu harus bisa dipaksa karena itu. Jadi hita ganupan, undangan ni hata ni Naibata sadari on mengundang kita untuk benar-benar menjadi orang yang terlepas dan melepaskan, sehingga kita bersama-sama bisa saling bersyukur, marolob-olob i lobei-lobei ni Tuhan Naibata. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan bani hata-Mu na dob ijalo hanami. Tarima kasih Tuhan Yesus. Sonai ma idop ni uhur-Mu ijalo hanami haganupan. Tuhan telah melepaskan kami dari belenggu dosa. Sehingga hari ini kami merasakan sukacita besar. Tuhan, marolob-olob ma daging pakon tonduy nami. Halani ai Tuhan, ipondos hanami ma Bapa goluh nami hu Bamu. Ham ma na manjagai, mamparorot hanami haganupan. Ase idalani hanami pargoluhan nami on ibagas malas ni uhur na humbamu. Age pe bani situasi virus corona on, lang tarbahen lang Tuhan maningon martarima kasih do hanami hu Bamu. Terima kasih Tuhan Yesus. Iondoskon hanami ma haganupan pagori ni kuria-Mu, baik dakdanak, baik para remaja pemuda, baik para lansia, baik bapa inang. Tuhan, kami sepenuhnya menyerahkan kehidupan kami hanya kepada Tuhan. Biarlah sukacita besar mengalir di dalam hati dan pikiran kami masing-masing. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, hanami martonggo martarima kasih Bamu. Amin. Paima ipatutup hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 25. Bere ma bani Jahowa hamulian ni goran-Ni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobei-Ni, sombah ma Jahowa marpakei na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Hubanta haganupan, tutup hita ma cara ibadatta, ase riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami pardear layak janah na anjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari bagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasu-Mu in, gabe galangan tarima kasih nami pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangap ni goran-Mu janah mambahen lambin marhataridahan harajaon-Mu i dunia on. Ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Bamu, o Tuhan, manombah ahu. ampa hagogohon. Domma italuhon Ham hagogohon ni dosa, sibolis ampa hamatean marhitei Jesus Kristus, janah domma isuruh Ham Tonduy-Mu na pansing marianan ibagas paruhuran nami. Mambahen boi hanami mardilo Bapa hu Bamu. Paruhuri Ham ma hanami, Tuhan. Ase lambin ihagoluhkon hanami haluahon na dob ilayak-layakkon Ham hubannami. Anjaha boi hanami das hubani hamerdekaon na sintong selaku anak-anak ni Naibata. Jalo Ham ma hanami pakon tonggo nami, marhitei Jesus Kristus Tuhan ampa Sipaluah, na manggoluh pakon markuasa riap pakon Ham, ibagas hasadaon ni Tonduy Napansing, Naibata sitolu sada, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan arian. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon, sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma nasiam, ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan i. Jalo nasiam ma pasu-pasu na humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohei-Ni hu bamu, janah maidop uhur-Ni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohei-Ni hu bamu, janah ipasorap ma damei-Ni hubani tonduymu. Amen. Amen.